L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice. À cause de son nom, à cause de son nom. Et quand je marche dans la vallée, dans l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Je ne crains aucun mal, car vous êtes avec moi. Baruch atah Adonai. Baruch Shema. Baruch Rabba Yerushalayim. Baruch Shema. Baruch atah Adonai. Baruch Shema. Baruch Rabba Yerushalayim. Baruch Shema. From the Bible to the Quran, a revelation in Jerusalem. Shalom, salam alaikum. You can see Christian, Jews and Muslims living together and praying amen. Let's give thanks and praises. Baruch atah Adonai. Baruch Rabba Yerushalayim. Baruch atah Adonai. Baruch Rabba Yerushalayim. Jerusalem, here I am. Jérusalem, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Jérusalem, here I am. Jérusalem, je t'aime, je t'aime. Quran, Revelation time. Shalom, salam alaikum. You can see Christian, Jews and Muslims living together and praying amen. Let's give thanks and praises. Baruch atah Adonai. Baruch
Rafa, Yerushalayim. Baruch Ata Adonai. Baruch Rafa, Yerushalayim. Jérusalem, here I am. Jérusalem, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Jérusalem, here I am. Jérusalem, je t'aime. Israël, Yakirati. Israël, Yakirati. Allez, au retard. Israël, Yakirati. Israël, Yakirati. Israël, Yakirati. Israël, Yakirati. Ani Oevotar. Israël, Yakirati. Jérusalem, here I am.